sauvage, ce petit espace naturel aux herbes hautes, encore préservé des névroses humaines, cette piste de danse improvisée sur un terrain vague bitumé à l'abandon, cette salle de sport avec tapis de course et punching balls, ce tatouage tout tordu sur la peau d'un corps humain, cette voiture de rallye qui bondit en rugissant sur une route sinueuse, ce chien lâché qui gambade joyeusement loin de son appartement le temps de sa promenade, cette boucle d'oreille sombre et agressive, racée, qui détonne du reste d'un corps tout propre, tout clair, tout lisse, cette pensée passagère qui voudrait tout envoyer valser, ce mouvement de danse d'un corps dans l'espace, libre, imprévisible, désordonné, spontané, ces chamailleries malicieuses entre deux chiens qui se courent après, se mordillent, se sautent dessus et se mettent à terre, cet enfant qui se roule par terre, cette piste musicale rythmée aux percussions fortes, cette partie de jeu de cartes furieuse, décomplexée, débridée, cette partie de jambes en l'air bestiale, sauvage, brutale, complètement déviante et tordue, ce petit écran carré dans lequel des amas de pixels aux couleurs vives, brûlantes, vibrantes, s'agitent à toute vitesse en émettant des cris tordus, bizarres, improbables, non identifiables. Ces bruits inintelligibles émis par une personne, cette Formule 1 des années 2000 dont le moteur V10 hurle comme un animal enragé, ce bracelet à l'allure tribale noué autour du poignet d'un corps humain, ce petit espresso noir au milieu d'un ensemble tasse, coupelle, sucre et petite cuillère aux douces couleurs pastel bonbon, ce regard sombre, ténébreux, complexe, sauvage, mystérieux, inconnu, ponctuant un visage de mer plate et morte d'eau douce, ce t-shirt à la couleur vive, presque brûlante, au milieu d'un ensemble de couleurs éteintes, ce pied nu perdu au milieu d'une foule de pas de chaussures de ville, ce carnet de notes rempli d'écrits brouillons et illisibles et de dessins gribouillés, ce tag hip-hop sur un mur de béton, ce hurlement mélodieux d'une âme noire qui se libère de sa cage, ces mains qui tapent furieusement, sourdes à la douleur, sur la peau de mouton tendue d'un djembé, ces petites fleurs maladroites et timides qui poussent à travers les dalles de béton d'un trottoir, cette langue tirée de façon provocatrice envers autrui, cette déferlante verbale, cette décharge de rage, déversée comme une trompe d'eau pour anéantir l'autre, cette petite boîte fermée dans laquelle sommeillent toutes sortes de petits objets improbables, inclassables et que l'on pensait incompatibles jusque-là, cette petite plante grimpante, cette liane classée mauvaise herbe, nuisible, qu'on a volontairement oublié de couper, curieux de voir jusqu'où elle pourrait pousser.